He ai ki ngā hua o te tatauranga o te motu i whakapuakihia mai ai i te rā nei, he pakeke ake, he mātau ake te iwi Māori o tēnei wā i te iwi Māori o te whitu tau ki muri. Kotahi o roto i te whitu tāngata o tēnei whenua e kī ana he Māori rātou, 6% te pikinga ake o tērā i te tatauranga o te tau 2006. Kei te heke tonu te mōhio o te iwi Māori ki te reo Māori, kotahi o roto i te rima Māori e mōhio ana ki te whakairo whakaaro ki te reo Māori. Tuia ki tērā, e 50% te tau pāpātanga ake o ngā Māori whai tohu whare wānanga i ngā Māori o te whitu tau ki muri. Nō reira e pai tērā ki ahau nā te mea i piki ake te nama 50% mō ngai tātou nō reira ko ngā wāhine e whai ko rātou kei mua, ko tātou ngā tāne kei muri e whai ake ki a rātou i roto i tērā wheka. Nō te tuarima o Poutū-te-rangi i tēnei tau nei i whakahaerehia ai te tatauranga o te motu, ko te whakaritenga ia kia kōrero pono ngā tāngata katoa mō te āhua o te hunga kei roto i ō rātou whare e noho ana, ō rātou tūranga mahi me te rahi o te pūtea kei te whakawhiwhia ki a rātou mō ā rātou mahi.